Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang saya hormati dan yang saya kasihi sekalian pegawai tadbir Masjid An-Nur Labuan, yang saya sayangi sekalian saudara se-Islam saya di bumi Labuan ini. Pertama sekali saya bersyukur kehadrat Allah kerana pada malam ini Allah mentakdirkan saya untuk bertemu dengan tuan-tuan sekalian hadirin dan hadirat di bumi Labuan ini. Mudah-mudahan pertemuan ini menjadikan satu asbab kita memperolehi kasih sayang Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kerana apa yang disabdakan oleh Sayyidina Rasulina Muhammad, jiwaku di dalam kekuasaan Allah. Nabi bersabda, la yu'minu ahadukum, tidak sempurna iman seseorang kamu jika mana kita semua tidak mengasihi Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Melebihi kasih kita daripada perkara yang lain. Tidak sempurna iman jika mana kita tidak mencintai Sayyidina Rasul. Kita tidak melebihi mencintai Sayyidina Rasul. Kita tidak meletakkan sepenuh jiwa kita menyayangi Sayyidina Rasul. Kita tidak meletakkan seluruh kecintaan kita kepada Sayyidina Rasul. Melebihi cinta kita pada perkara yang lain yang Nabi sebutkan, min nafsihi, daripada diri kita sendiri. Jika kita tidak mampu mencintai Sayyidina Rasul, kita lebih mencintai diri kita sendiri, maka Nabi kata tidak sempurna iman seseorang kamu, kata Sayyidina Rasul, jika kita masih mencintai harta kita, lalu kita tidak boleh mencintai Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata, la yu'minu ahadukum, tidak sempurna iman kamu, kata Nabi, jika kita mencintai anak kita melebihi daripada mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata kepada kita, la yu'minu ahadukum, tidak sempurna iman kamu, kata Rasulullah, jika kita mencintai wan nasi ajmain, manusia yang berada di sekeliling kita, lalu kita menidakkan dan menafikan akan kasih dan cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi menyatakan kepada kita, la yu'minu ahadukum. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, malam ini saya dan tuan-tuan kita mengingati akan Maulidin Nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kenapa kita semua malam ini berhimpun di dalam masjid ini untuk mengingati akan bulan Maulid ini, mengingati akan tarikh kelahiran Sayyidina Rasul? Kerana Sayyidina Rasul ini terlalu menyayangi kita saat Sayyidina Rasul ini hidup pada ketika itu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah meninggalkan kita 1400 tahun yang dulu. Semenjak kewafatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, umatnya sentiasa mengingati Sayyidina Rasul. Kenapa kita mengingati Sayyidina Rasul?
Kerana Sayyidina Rasul telah mengingati kita sebelum kewafatan Nabi. Saat kewafatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika Jibril memberitahu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Jibril, saat aku untuk bertemu dengan Allah telah hampir. Tolonglah beritahu kepada aku tentang khabar yang gembira." Lalu Jibril memberitahu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya habibana, wahai kekasih kami, seluruh malaikat dan bidadari sedang menanti akan kedatangan engkau ya Rasulullah." Rasulullah kata kepada Jibril, "Wahai Jibril, tolonglah ceritakan kepada aku dan khabarkan kepada aku tentang khabar gembira lagi ya Jibril daripada Allah. Seluruh pintu-pintu syurga telah dibuka untuk engkau ya Habibana." Lalu Rasulullah kata kepada Jibril, "Wahai Jibril, apa yang engkau khabarkan kepada aku semuanya tentang aku." Lalu Rasulullah bertanya kepada Jibril, "Ya Jibril, apakah khabar gembira daripada Allah tentang umatku? Apakah khabar gembira daripada Allah tentang umatku yang akan aku tinggalkan?" Maka kata Jibril alaihissalam, "Ya Habibana, tidak akan sekali-kali mendahului untuk siapa-siapa pun yang akan masuk syurga, melainkan yang mendahului untuk masuk syurga Allah adalah engkau ya Habibana dan umat-umat engkau ya Habibana. Setelah umat engkau semuanya masuk ke syurga Allah, barulah umat yang lain akan mengikutinya," kata Jibril alaihissalam. Maka kata apa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Jibril, perintahkan akan malaikatul maut untuk mengambil rohku, kerana aku sudah tidak sabar untuk menemui Allah yang maha tinggi," kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, Sayyidina Rasul ini yang saya dengar dan tuan-tuan dengar dan semua orang dengar, semua Nabi diberikan satu doa dan dikabulkan doa itu. Kata Rasulullah, semua Nabi telah meminta dan menggunakan doa itu. Tetapi kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Aku simpan doa itu," kata Nabi, "dan aku gunakan doa itu kelak di yaumil akhirah untuk aku menyelamatkan seluruh umatku yang berdosa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala." Seluruh Nabi telah menggunakan doa yang pasti tidak ditolak oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tetapi Sayyidina Rasul, Habibana, kekasih kita, kekasih seluruh umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menyimpan doa itu untuk kita semua. Saat besok di yaumil akhirah, saat kita memerlukan pertolongan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, doa itulah yang akan dimunajatkan oleh Sayyidina Rasul kepada Allah untuk selamatkan kita semua. Tuan-tuan yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, saat kita ini berada di yaumil akhirah,
kita perlukan pertolongan Sayyidina Rasul. Saya dan tuan-tuan perlukan syafaat itu. Tetapi saya kena bertanya dalam diri saya, apakah aku ini akan dapat syafaat itu? Jika mana aku tidak lari menuju kepada syafaat itu. Jika kita sedang lemas di lautan yang luas, saat kita hampir mati, tuan-tuan, datang seseorang melemparkan kita pelampung daripada bahteranya. Jika kita tidak menuju kepada pelampung itu, nescaya kita tidak akan selamat. Apakah kita sedang menuju untuk menyelamatkan diri kita untuk memeluk syafaat itu? Apakah kita sedang menuju untuk menerima syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atau kita tidak bergerak menuju kepada pelampung syafaat itu, atau kita masih berdiam diri walaupun saat dunia ini sudah hampir tua dan sedang uzur, walaupun saat dunia ini sedang hampir untuk dikiamatkan oleh Allah, kita masih tidak berenang menuju kepada pelampung, kepada insan yang sedang akan menyelamatkan kita. Kita masih tidak berbuat apa-apa. Kita masih tidak bergerak dan berganjak untuk menuju kepada kebaikan. Kita masih tidak berganjak dan melangkah terus untuk menuju kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Apakah kita orang yang mahu menerima syafaat itu? Ataupun kita sedang mensia-siakan syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Tuan-tuan yang saya kasih sekalian, bagaimana dalam hidup ini kita ingin menuju untuk mencapai dan memeluk syafaat itu? Rasulullah menyatakan, innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq, bahawasanya aku diutuskan oleh Allah di muka bumi ini, kata Nabi, bagi menyempurnakan akan kemuliaan akhlak. Wahai sekalian saudara se-Islam saya di bumi Labuan ini, jika kita inginkan syafaat Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bergerak dan melangkahlah kita atas permintaan Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah hanya mahukan kita menjadi umat yang baik. Rasulullah hanya mahu kita menjadi orang yang baik. Jika kita sedang merubah diri kita dan menghijrahkan diri kita kepada perkara yang lebih baik, maka inilah salah satu tanda kita sedang menuju untuk mengapai syafaat Rasul. Inilah salah satu tanda bahawa kita sedang bersungguh-sungguh untuk menuju dan pergi untuk mencapai pertolongan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, seorang sahabat yang bernama Anas bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya habibana, besok di yaumil akhirah, di mana aku ingin mencari engkau ya Rasulullah. Kenapakah Anas bin Malik bertanya kepada Rasulullah sedemikian? Tuan-tuan, walaupun Anas bin Malik ini hidup bersama Rasul, tetapi sahabat ini masih lagi berfikir
selepas habisnya dunia ini, selepas dunia ini dihancurkan oleh Allah. Idza zulzilatil ardu zilzalaha, ketika itu bermulalah satu alam yang baru dinamakan alam akhirat. Saat aku berada di dalam dunia, aku dapat melihat wajah Sayyidina Rasul ini setiap hari. Tuan-tuan, salat maghrib tadi imam kita berdoa agar kita dapat menziarahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Doa itu adalah doa seorang yang sedang merindukan Rasulullah. Doa itu yang dibaca adalah doa orang yang sedang merintih dan merayu kepada Allah, menyatakan rindunya kepada Habibana Sayyidina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Anas bin Malik bertanya kepada Rasulullah, "Ya Habibana, di yaumil akhirah, bagaimana aku ingin mencari engkau ya Rasulullah?" Rasulullah berkata kepada Anas bin Malik, "Wahai Anas, carilah aku di mizan," kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Aku ada di sana wahai Anas. Carilah aku," kata Rasulullah, "di telaga Haud. Aku ada di sana ya Anas. Carilah aku di titian Sirat," kata Rasulullah, "aku sedang menunggu seluruh umatku," kata Rasulullah. "Carilah aku di sana wahai Anas." Setiap umatnya meniti titian Sirat. Rasulullah berada di hujung titian Sirat. Setiap kali lalu umatnya dan melintas titian Sirat, tidak berhenti daripada mulut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Rabbi sallim sallim, Rabbi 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 sallim sallim." Apa yang ingin saya katakan, tuan-tuan, Rasulullah ini terlalu sayangkan semua orang. Rasulullah ini terlalu sayangkan saya dan sayang semuanya yang berada pada malam ini dan semua umatnya di muka bumi ini. Apa yang Nabi sebut, itulah janji Nabi kepada kita. Apa yang Nabi bagi tahu kepada kita, itulah janjinya seorang Rasul kepada umatnya. Dan janji itu tidak akan dimungkiri oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, jika kita ingin menuju kepada syafaat Sayyidina Rasul, tunaikan akan apa yang Nabi minta daripada kita. Jadilah orang yang baik, kata Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa yang disebut oleh Sayyidina Rasul dalam hadis terlalu banyak akan akhlak Sayyidina Rasul yang Nabi tinggalkan untuk kita supaya kita ikut satu persatu. Malam ini saya ingin jelaskan dan ingatkan diri saya khususnya apa yang Nabi buat supaya kita boleh ikut Nabi. Apa yang Nabi pesan kepada kita supaya kita dapat mengikuti Nabi.
Kenapa kita perlu ikut Nabi, tuan-tuan? Sebab kita tidak ada peluang lain. Kita hanya ada peluang itu sahaja. Peluang agar Nabi dapat selamatkan kita besok di padang mahsyar. Kenapa saya berkata demikian? Kita ada kesilapan dan kesalahan kita masing-masing. Kita ada zaman silam kita masing-masing. Kita ada dosa kita dan kehidupan yang tidak baik di dalam catatan malaikat. Semua orang tidak mengetahuinya. Siapa pun tidak mengetahui zaman silam kita, kesilapan kita, keburukan kita. Kenapa orang tidak mengetahuinya? Kerana kesilapan itu, dosa itu, aib itu sedang ditutup oleh Allah Rabbul Izzah. Masa silam itu, kemaksiatan itu, dosa itu sedang ditutup oleh Allah Rabbul Jalal. Tetapi akan sampai satu masa yang mana aib itu tidak boleh ditutupkan lagi. Bilakah masa itu? Iaitu masa yang dijanjikan oleh Allah kepada kita, iaitu saat kita di padang mahsyar. Seluruh salah kita, dosa kita, zaman silam kita, keburukan kita akan dibuka oleh Allah satu persatu, sehinggalah kita tidak akan mampu mengangkat wajah kita di saat itu, seperti mana yang Allah sebutkan dalam Al-Quran. Walau tara idzil mujrimuna nakisuhu ru'usihim 'inda rabbihim Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihah inna mukinun. Malunya kita kepada Allah, nakisu ru'usihim 'inda rabbihim, sehingga kan kita tidak mampu mengangkat kepala kita ke hadrah Allah di atas kesilapan kita, di atas dosa kita. Saat itulah kita sangat memerlukan pertolongan dan syafaat akan kekasih kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, malam ini saya ajak diri saya dan tuan-tuan, ikutlah apa yang dipesan oleh Sayyidina Rasul kepada kita, satu akhlak yang baik yang diamalkan oleh Sayyidina Rasul agar kita dapat bersama-sama dengan Nabi besok di padang mahsyar. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man yuhramir rifqa yuhramil khaira. Rawahul Muslim. Siapa-siapa yang dihalang daripada sifat lemah lembut, nescaya dia dihalang daripada segala kebaikan. Sahabat-sahabat sekalian, kenapa selalu kita tanya dengan diri kita, kenapa aku susah nak buat baik? Kenapa aku selalu tewas bila aku nak jadi orang baik? Kenapa aku tak boleh untuk jadi orang baik? Kenapa aku susah untuk beramal dengan amalan yang baik? Sebenarnya banyak saya sendiri melaluinya. Ketika kita mahu buat baik,
kita kata dalam diri kita, kenapa aku terlalu lemah? Kita bukan tidak mahu buat baik. Hati kita terlalu kuat nak buat baik. Tapi bila kita nak buat baik, kita rasa tak kuat. Bila kita nak buat baik, kita rasa tak mampu. Bila kita nak beramal dengan amalan yang saleh, kita rasa terlalu lemah. Rupanya Nabi bagi tahu kita, hati kita sebenarnya terlalu keras. Kita lupa yang kita ada Allah. Kita lupa yang kita mesti minta pertolongan Allah. Kita rasa kita mampu jadi orang baik dengan ilmu kita. Kita rasa kita mampu buat baik dengan tubuh badan yang sihat. Tuan-tuan, badan kita memang sihat. Tapi kita tak mampu semayang sunat maghrib walaupun 2 rakaat yang disunatkan ke atas kita. Badan kita memang sihat. Tapi kita tidak mampu munajat kepada Allah wabil ishari pada waktu sahur. Walaupun Allah ingatkan kita setiap minggu, setiap pagi Jumaat, tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khaufan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kita tidak mampu untuk berikan masa untuk Allah pada 2/3 pagi, untuk bermunajat kepada Allah, yad'una rabbahum. Kenapa hati kita terlalu keras, tuan-tuan? Hati kita terlalu sombong. Hati kita lebih keras daripada seketul batu. Kerana batu ini apabila diketuk setiap hari, dia akan pecah satu hari nanti dan berkecai menjadi debu. Tapi hati kita yang diingatkan dengan ayat Allah, diingatkan dengan Al-Quran, diingatkan dengan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hati kita masih tidak mampu dilembutkan dengan ayat Allah dan hadis Nabi. Tuan-tuan, jika ayat Allah dan hadis Nabi tidak mampu melembutkan hati ini, betapa kerasnya hati kita, tuan-tuan. Kerana Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjelaskan kepada kita tanda asbab hati yang keras itu, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu kerana kasratuz dzunub, dosa yang terlalu banyak, silap yang terlalu banyak, kesilapan dan kesalahan yang terlalu banyak. Sebab itu, tuan-tuan, Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, jika hati engkau keras, kata Imam Al-Ghazali, maka kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, lembutkanlah dengan Al-Quran. Tuan-tuan, Nabi suruh kita baca Quran. Nabi suruh kita tengok Al-Quran. Saya tanya diri saya dan tuan-tuan, hari ini kita baca tak Quran? Kalau jawapannya tidak, kenapa kita lupakan Al-Quran? Tuan-tuan, Al-Quran ini diwahyukan ke atas Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, Rasulullah menerima Quran dengan kesusahan dan kepayahan.
Tuan-tuan, selama turunnya Al-Quran, Rasulullah melalui berbagai perkara yang menyedihkan. Keluarnya darah daripada tubuh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabat yang dicintainya pergi meninggalkan Nabi. Istri yang dicintainya meninggalkan Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah. Ya. Allah.
Al-Quran yang diturunkan kepada Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah menerimanya. Saat penerimaan itu bukan seperti mana yang kita sangkakan. Pengorbanan Nabi, perkara yang Nabi tempuh satu persatu, sehinggalah sampai kepada kita menerima Al-Quran ini tanpa apa-apa pengorbanan. Benarlah apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, akan sampai satu zaman atas umatku, kata Nabi, la yabqa minal Islam illa ismuhu, tiada tinggal daripada Islam hanya namanya. Umat Islam pada zaman itu, kata Nabi, tidak ada syiar Islam daripada dirinya. Melihat seorang Muslim saat itu, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, telah hilang syiarnya, telah tidak nampak Islamnya. Saat seseorang bertanya kepada Sayyidina Abu Bakar, "Ainal Quran?" Di mana Al-Quran? Mana Al-Quran? Saat ketika itu lalulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Sayyidina Abu Bakar menunjukkan akan tubuh Rasulullah, itulah Al-Quran. Jika engkau ingin tahu Al-Quran, kau lihatlah akan insan itu. Apa yang disebut oleh Nabi, yang diamalkan oleh Nabi, itulah Al-Quran. Nabi sebut sampai satu zaman hampirnya kiamat besok. Pada waktu itu, la yabqa minal Islam illa ismuhu, wa la yabqa minal Quran illa rasmuhu. Tidak tinggal daripada Al-Quran, hanya tinggal resamnya sahaja, kata Nabi. Saat itu telah ramai orang yang tidak tahu membaca Al-Quran. Saat itu telah ramai orang meninggalkan Al-Quran. Saat itu telah ramai orang tidak pedulikan Al-Quran. Wahai sekalian yang saya kasihi, azamlah bermula daripada hari ini, maka kita jangan tinggalkan lagi Al-Quran. Ada orang jumpa dengan saya dan memberitahu saya, "Ustaz, saya tak macam orang lain, Ustaz. Saya tak pandai baca Quran." Tuan-tuan, kalau kita mahu Allah kabulkan hajat kita. Di Labuan ini ada satu kisah saya, tuan-tuan. Masjid ini ada kisah saya dan keluarga saya tersendiri bila saya sebut tentang Al-Quran. Sebenarnya kali ini adalah kali kedua saya datang di Masjid An-Nur ini. Kali pertama saya datang di masjid ini, saya mensalatkan jenazah abang ipar saya yang tinggal di bumi Labuan hampir 30 tahun. Malam ini saya ingin menceritakan sedikit kisahnya bila saya menyebut tentang Al-Quran. Abang ipar saya ini berada di bumi Labuan 30 tahun, tuan-tuan, dan dikebumikan di perkuburan Tanjung Keramat. Saya kongsi kisah hidupnya sedikit kepada tuan-tuan. Saat
Dia mengenali saya. Dia tak pandai baca Quran. Dia tak kenal huruf Al-Quran. Saat itu umurnya bukan muda. Dia datang kepada isteri saya. Isteri saya daripada orang utara, tuan-tuan. Saya ajuk cakap dia, hang boleh tak ajar aku Quran? Aku tak pandai baca, dia kata. Aku tak kerti baca. Aku tengok Al-Quran, aku teriak. Tuan-tuan, isteri saya, dia ajar almarhum abang ipar saya ini Al-Quran sehuruf demi sehuruf. Sehinggalah dia datang kepada kami dengan bangganya. Dia bagi tahu kami, aku boleh dah baca Quran. Saat dia boleh baca Quran, tuan-tuan, dia datang jumpa saya. Dia cakap apa? Hang boleh tak tolong semakkan bacaan aku? Dia kata. Dia suruh saya dengar bacaan dia. Tuan-tuan, yang saya nak kongsikan dengan tuan-tuan, jika kita mau bersungguh-sungguh, Allah bagi. Walaupun umur kita telah lanjut, jika kita minta sungguh-sungguh, Allah bagi. Sebab Allah kata begitu. Tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khaufan wa tama'a. Tuan-tuan, 2/3 malam Allah ajar kita. Saat 2/3 malam ketika semua orang sedang lena, Allah suruh kita yad'una rabbahum khaufan wa tama'a. Ada orang tanya saya, perlukah saya semayang sunat? Tuan-tuan, tak perlu. Kita bersihkan diri. Kita duduk menghadap kiblat. Kita cakap dengan Allah. Kita mengadu dengan Allah. Ya Allah, umur aku sudah hampir 50 tahun. Tapi aku masih tidak boleh membaca Al-Quran. Boleh tak ya Allah, Kau tolong aku, Kau beri aku kesempatan untuk aku pandai baca Quran sebelum aku menemui Engkau ya Allah. Mengadu dengan Allah, minta dengan Allah, kerana di dalam hadis qudsi, saya nak bagi tahu perkara ini. Baiknya Allah kepada kita, tuan-tuan. Cuma kita tidak mengenali baiknya Allah. Kita tidak sedar baiknya Allah. Kita tidak ambil tahu tentang baiknya Allah kepada kita. Dalam hadis qudsi Allah menyatakan, tuan-tuan, apa kata Allah? Siapa-siapa yang berdosa, dia meminta ampun kepada aku pada 2/3 malam. Saat itu seluruh pintu langit dibuka oleh Allah. Maksudnya, doa itu didengar, dimustajabkan oleh Allah, dikabulkan oleh Allah. Saat dikabulkan oleh Allah, apa yang disebutkan kepada kita, ada beberapa tempat yang mana doa itu didengar, dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang pertama, pada saat 2/3 malam, berdoalah, meminta kepada Allah, mengadulah kepada Allah. Kedua, iaitu di antara azan dan iqamah, mengadulah kepada Allah. Sayangnya,
daripada azan dan iqamah. Kita tidak mahu mengadu kepada Allah. Kadangkala kita masih dengan telefon kita. Kita sibuk lagi dengan orang lain. Walaupun masa itu, tuan-tuan, Nabi janjikan kepada kita saat waktu itulah bainal azan wal iqamah. Saat itu doa kita dimustajabkan oleh Allah. Kemudian apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Bainal khutbataini, iaitu di antara dua khutbah. Saat khatib pada ketika itu duduk untuk istirahat sekejap, untuk memulakan khutbah yang kedua, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, saat itu doa kita mustajab. Dan ada beberapa tempat lagi yang disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, saat 2/3 malam dan peluang itu Allah bagi kepada kita. Kita sedar kita bukan orang kuat. Kita nak semayang sunat, kita tak mampu. Kita nak macam orang lain beribadat pada 2/3 malam, kita tak mampu. Tuan-tuan, angkatlah tangan tuan-tuan semua. Dengan rendah diri kata Allah. Kita mengadu dengan Allah. Ya Allah, aku tak pandai baca Quran. Boleh tak ya Allah, tolong aku supaya aku boleh baca Quran sebelum aku mati. Ya Allah, aku ni ya Allah masih jahat. Mulut aku masih jahat. Mata aku masih memandang kepada perkara yang kau larang dan maksiat. Boleh tak tolong aku ya Allah, jadikan aku orang baik. Ya Allah, umur aku hampir mencecah 60 tahun. Aku tidak mampu sujud kepada engkau pada 2/3 malam. Pada waktu engkau mustajabkan doa, pada waktu engkau perintahkan untuk bangun melakukan ubudiyah kehambaan kepada engkau, aku masih tidak mampu ya Allah. Walaupun umur aku hampir 60 tahun, boleh tak tolong aku ya Allah, supaya aku dapat beribadat kepada engkau, jadi hamba engkau sebelum kau matikan aku ya Allah. Ya Allah, boleh tak engkau tolong aku supaya aku dapat jadi umat yang baik, mengikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semampu yang aku mampu ya Allah, agar besok di sana aku antara umat yang layak untuk mendapat syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di yaumil akhirah. Apa salahnya tuan-tuan 2/3 malam kita mengadu dengan Allah, kita minta dengan Allah, kita buangkan keangkuhan dan kesombongan kita, agar Allah terima kita sebagai hamba-Nya. Tuan-tuan, hidup dalam dunia ni tak lama. Apa yang paling saya takutkan, Allah panjangkan umur saya sehingga zaman ini. Dan zaman inilah yang disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zaman berlakunya kematian yang mengejut. Tuan-tuan, saya tengok di media sosial akan ada lagi satu virus yang baru, yang lebih dahsyat, yang akan melanda dunia ini dan lebih dahsyat daripada COVID-19. Saya bukan nak cerita dengan tuan-tuan tentang virus baru. Yang saya nak cerita, suratan amal kebaikan kita masih kosong. Yang saya nak cerita, suratan amalan kita yang kita nak tunjuk dengan Allah ini masih banyak kosongnya.
Saya bukan nak cerita dengan tuan-tuan tentang virus itu dan virus ini. Jika itulah takdir Allah, kita tak mampu nak elaknya. Yang saya nak pesan untuk diri saya dan tuan-tuan, kita masih tak mampu jadi orang yang baik pada sisi Allah. Suratan amal saleh kita masih kosong. Apa yang kita nak tunjukkan besok di hadapan Allah bila kita balik? Kita percaya, kita tidak percaya, kita akan balik jumpa Allah. Kita bersedia, kita tidak bersedia, kita akan balik jumpa Allah. Kita redha, kita tidak redha, kita akan balik jumpa Allah. Kita suka, kita tidak suka, kita akan balik jumpa Allah. Persoalannya bukan balik. Persoalannya, apa yang kita nak tunjukkan dengan Allah bila kita balik nanti? Allah tanya kita, aku bagi engkau umur 60 tahun, kau buat apa dalam dunia ni? Aku bagi engkau umur 70 tahun, kau buat apa dalam dunia ni? Aku bagi engkau umur 30 tahun, kau buat apa dalam dunia ni? Ini janji Allah. Summa latus'alunna yawma izin anin na'im. Allah tanya kita, aku bagi engkau umur, aku bagi engkau duit, aku bagi kau kerja, aku bagi engkau harta, aku bagi kau kawan-kawan, aku bagi engkau isteri, aku bagi engkau anak. Engkau buat apa? Macam mana engkau balas kebaikan aku? Kau jangan lupa apa yang ada pada kita semua adalah pemberian Allah. Tuan-tuan, macam mana kita balas kebaikan Allah? Macam mana kita nak balas baik Allah? Allah tanya besok di yaumil akhirah, kau buat apa? Apa yang kau siapkan untuk kau balik jumpa aku? Tuan-tuan, inna hadainahu sabila imma syakira wa imma kafura. Masa hidup ini buatlah pilihan yang baik. Di sana kita sudah tidak boleh memilih. Kerana pilihan yang kita buat semasa hidup ini menentukan tempat kita besok di yaumil akhirah. Tuan-tuan yang saya kasih sekalian, saya rasa cukup setakat ini pertemuan saya dengan sekalian saudara saya di Bumi Labuan. Lebih dahulu, sebelum saya meninggalkan tuan-tuan, saya mohon ampun, saya mohon maaf kepada seluruh warga Labuan di Bumi Labuan ini, kerana tuan-tuan mungkin menyangkakan suatu perkara yang tinggi dalam diri saya. Saya bukan orang alim, saya bukan ulama, saya bukan orang bijak. Saya cuma orang yang biasa, yang tidak ada ilmu, tidak ada apa-apa, yang tidak tahu apa-apa. Cuma saya ingin bertemu dengan tuan-tuan supaya besok jika Allah tanya saya di yaumil akhirah, apa engkau telah bertemu dengan saudara engkau di Bumi Labuan? Saya kata pernah ya Allah. Jika Allah tanya saya, apakah engkau telah menceritakan tentang aku di Bumi Labuan? Saya akan cakap dengan Allah, ya Allah, aku telah sampaikan cerita engkau di Bumi Labuan bersama saudara Islam aku di Bumi Labuan. Jika Allah tanya, engkau ada tak cerita pasal kekasih aku Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Bumi Labuan? Saya akan berkata kepada Allah,
Ya Allah, saya dah bagi tahu tentang Nabi. Saya dah ajak semua orang sayang Nabi. Macam mana engkau perintahkan di dalam Al-Quran, Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Tuan-tuan, saya tidak ada ilmu, saya bukan faqih, saya bukan alim, saya bukan ulama. Hari ini, saat ini, malam ini, cuma saya ajak saudara saya semuanya agar balik kepada Allah, agar kembali kepada sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kerana apa, tuan-tuan? Kerana saat ini dunia ini sudah terlalu tenat. Saat ini dunia ini sudah terlalu uzar. Dunia ini sedang sakaratul maut. Dunia ini sudah hampir ingin dimusnahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita sedang berada pada kurun terakhir, pada fasa terakhir, pada zaman terakhir. Malam ini, kesempatan ini, saya mengajak seluruh saudara se-Islam saya, khususnya warga Labuan pada malam ini. Ayo kita kembali kepada Allah. Kita berusaha untuk mendekati Allah semampu mungkin. Jika saat kita berusaha untuk dekat kepada Allah, Allah panggil kita, Allah jemput kita, mudah-mudahan kita tergolong dalam golongan orang yang sedang bermujahadah untuk kembali kepada Allah. Wa akhirul kalam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.